Mwana wa irji'u, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. DJ Abalaji. Ibidi renge mzila sadiba la beba bzima. So ingo biro ya. Ndini, wenu wanga mrambia hao. Wanga mtsandza mdru ne tende hosoni. Bamba umono. Magari ya Juma. Wangalizi watukufu wa ila hula, kuno ja surfu wa jauni ila hula, Light FM na ngawandzifu. Ina kati ya nuru, ngamwona o namna utrende, utrende kabisa. Na hujari ke pvadzima, na udunga e madziho ya fundi watru Hasani Mze Ben Yusuf, ka unu mdjini kaho ya zalani, ha unu mdjini Buguni. Kati ya mwe unole tengwe heli kawo ino djindji na ngo watrangazadji, mdja haina mdru kawo iyo, ako mushiza na daina ye, mdjihundra mo mdji mtukufu wa Mitsudje, wa Mvuvuni na kati yanu. Wakati unu baada sasa, wawona kati yanu, na ndawo na udunga ye maiti hata. Narihime mbapvi, narihime. Nyumba ya tashiwayo, ya zihwa, Mwenyezi Mungu yande yamwongeze rehema zaho mwezi mtukufu wa Ramadhani, waka mdru mwema kabisa, bwana, wa fundi Hasani Mze, akaushiza no wandru wontsi pia, wasi wana hahe, watrangazadji, wadjwamba sana ye, no wahu wahe wontsi pia, haka ula no ushiza na dawe nawo, mana kangmwana tengwe wontsi pia, ni tengwe kauli mdjushindia, hahuja, like, mengoni, hau wake wadzima wontsi, hau mkafani, hau mziha, hau watukufu wangalizi, mbu mapicha yahe ngawandzifu wa jaune Comores Media Source na jaune Light FM. Na kati ya wenga dungo wadzima pvanu, mwonesa le tengwe hau djindji kauli kaudunga msiri wa djuma, wa hunu Mvuvuni, hau swali ya fundi watru Hasani Mze Ben Yusuf. Watukufu wangalizi ngamdjo tengwe la mbapvi hauhenda, na unda iho mahala nikao, iho ya dzishiwao. Ha? Ikao ya dzishiwao, mahala kao ndo mazamo ya hunu mdjini Mvuvuni kao, ya tashiwe nyumba yahahe kao, makati na idala, wakati unu ngadunga ule tengwe, hau liba dingo, kayari kaho dingo, ni swafi hunu, wakati ula tengwe sali kwa swafi la janaza. Chef wangu, Felix. Utrangazadji wa Komori, hawu matangazo ya Komori, ihundrwa ni ndrongoo. Randa mdziro, mana ina ndo mwezi ni siku. Mwezi Mungu azibe duniani, haina mkati sio siku hapa. Sha, kuswali. Djalali Kudu, kaya kadja hunu duniani yashinde yatekeleze ze kauli za pvila mdru hunu. Sha uka mdru siku uka uroha, iyo ndo wadjibu, iyo sontsi pia, pvatsi djuwao si maislamu. Rambiwa ya uka sontsi pia, zinu roha kaonga sinizo leo, sha ngadjo roha, usiku hatru kaudja. Sha ndo nisa kaya mimi binafsi, Hassani, tsimdjuwa hale kabisa. Tsimdjuwa randzi Radio Comores. Ka Hassani, Hassani Mze, tsifanya hazi na bina ya Radio Comores randzi. Kati ro Radio Comores, abra haka tsama daraja ya pesa. Sha rika harumwa ya Radio Comores, upande wa Mbwani mulu, Mbwani, hawa ndo djeda bwa dju. Hawa ndo djuwa Hassani. Naye rubrique ya sport, naye ya twaifa. Sio kati mdjuwa bahi, sha tsi mdjuwa bahi, tsifanya hazi kado zindji mi naye, harumwa ye upande uwo, madama, makati yawo mi naka ya mtekelezadji wa heze taarifa habari. Gazeta. Mi naka mtekelezadji wa heze taarifa habari, yapvo, madina mna mkudjo eze hazi zile zikofanyiwa, na présentateur wa he journal, ena mshirikiano, nda ene ma reporter, ili wafanya hazi wazi. Tsimdjuwa he daraja iyo, tsimdjuwa he daraja ya saya, hata tsimdjuwa hata tsifanya misafara mili ya matangazo pvondze mi na Abdul Hassan. Hata tsimdjuwa hata tsende harumwa she isiwa sha Seychelles, harumwa ze ntsabuko za maidjana wa he bahari Hindi, tsikada mi na fundi Hassan. Tsimdjuwa hata tsena tsende harumwa she isiwa sha Bushini, harumwa ze ntsabuko za he bahari Hindi, tsikada mi na fundi Hassan. Na pvo tsimdjuwa heze mbeha zahahe, ukaya haujimlisa, haujimlisa mdru ukaya fundi Hasani haka handza hazi halisi. Handza hazi halisi. Nana ika hazimia hateni yaka ufanywe hazi, yapvo mpaka itimu. Kasiwasa ya, kaushangaya, na mdru adu wakati mtega mu fundi Hasani kalimba hindru, eka no madji, zinu kaurizienshi, sina. He daraja iyo, sha hakana no ubinadamu wa kawaida wahahe, mana ngamdjuwa kaya, sisi wanazidjana, ngasi wanazidjana, na ngarishiyao Hasani. Ese mdjo shangaya, mana pvala Hasani ye huba ya undjia harumwa ye matangazo sport, sha pvala haka mdru wa sport ndo no mradzi. Mana Hasani haka mongoni mwe ma arbitre wahuu waka harumwa entsi inu, eka tsi nde haka arbitre muhuu, wakati wa heze match za kweli za dukaya, wakati ya Rapide, wakati wa Etoile du Sud, wakati wa Comores, wakati wa Volcan, wakati wa Avenir, wakati wa Jaba, yaani, ze za kangu, Hasani nde ya dukaya arbitre kwa domana. Hata kama sheleo wakati iyo haduparwa le dzina Hassan Sharia. Ewa. Yo tsi dzina kabisa kamtsuze sheleo. Sha haduparwa Hassan Sharia. Na pvo ndo wakati yakana ye ndumari yakaudoresa mpira. Nge yadje yarohe, yadje harumwa ye matangazo ya sport. Bapvuni mwa yapvo tsena, Hasani ye mdru ikao harumishiha harumwa wo msomo wa twaifa. Mana ngasina takriban maha zaidi ya 20, harumishiha harumwa le jumba la msomo la Avenir. Yapvo, kataba zaidi ya maha 20, yapvo yengele ya kome maha 30. Yapvo ngapvo wanazidjana waka wakuto wendji, apvaha enu walo madhwamana wahe ntsi inu ikao wapviri ho ntsini mwa uvirilizi wa Hassan Mze, wa le jumba la Avenir. Na ndzema kati hata leo nge mwazi. Apvo ze ndrongoo izo zontsi, Hasani haka ushinde zifanya ye zivirilia, watsina ukanga pvo shuma umwananyasho, yo nde fasiri ya unisa ukaya Hasani, mdru mrehemu ye mlazi wa djema, sha haka handza hazi, haka huifanya ho zena wahayo, haka huifanya ho wema wahayo. Mongoni mwa ze ndrongoo zotekeleza pvanu ha mwiso, eka sontsi pia. Sontsi pia ngarishao itaarifa habari Hasani Mze, yona matalazuzu mendji hata wiyo, wandru wakati wandru kwa utumu, epvanu, epvanu, epvanu. Sha hakika eka mdru hafanya tabuhithi, mdru akahelewa ka Hasani Mze haka ufanya matangazo ya udjibiza wandru, badala yaka haka ufanya matangazo ya ukapvake mashaka na mabaya. Tsena izo ndrongoo ikao haka uzitawa halisi, harumwa yeze formation sensationnelle, uzitawa kadjaka ukubali, mabaya midji na midji kadjaka ukubali. Haizo, zibakisha kaya Mwenyezi Mungu ambe ho duniani, hatekeleze hazi yahe, inu, Mungu adjalie ka hampara, hampara ya mwambe wema, na mwambe makazi mema mbepvoni. Yende yaribinde, haukaya inu ndzia yahatru sontsi pia, djana rikana mwananyasi Ben Abdou, juzi, djana rikana mwananyasi Albinos, leo mwananyasi Hassan. Apvo ngapvo watrangazadji wendji, wapvira ho dingoni ya mafariki, kapvatsi mdru djo djino sandjizi kaha, mdru djo vuka. Ndo omba Mwenyezi Mungu, siku troka henda, shinde rihundre, wandru warihundru wendo, rihundre madziho ikao, kayidjo bakia. Marahaba mendji, marahaba mendji. Ongapvo hamade nuko. wahe le daho la matangazo la, kadja le daho la Mbudunet, makati ya munu, watunda hunu, shini, Fomboni. Orega zera aiza he maraya, Obe Rashid, Hassan Mze yafarikana ne dunia. Makalima yaho ngayo ya baki handa pvapvi, ho djumwa wafati wa twaifa no ulemengu wa kitangazaji. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Hassan Mze tsimdjuwa omwaha 1999. Yapvo ngasina maha 28 wa shaifu. Hassan Mze randzu ndo shababini hahe ka ngamdjuwa uhanani. Mwenyezi Mungu amrehemu na mlaze wema, yamrehemu na mlaze wema, Hassan Mze. Amina ya Rabbi. Akauamini ndjo yakaufanya. Hassan Mze, kapvendze zibutala harumwa ye hazi. Hassan Mze ngena ndrongoo ikao zibaki harumwa ze nyifuba za wa Komori. Ndo uka haka unawiri na unika harufu ya sport ya Komori no mpira wa Komori. Mashallah. Imaharakaniyo, maha ya uboto, maha ya utale, maha ya ujinga. Sha Hassan Mze haka uamini uka ngamfanyo zinu, ha ukaya ngambuo milango, owadjao waelewe fasiri ya heze ndrongoo zinu. Kapvatsi mndru yakaudjuwa mndru hu Hassan Mze eka tsi mndru wa mpira, mndru wa sport. Mungu ya mzoro mbao, mabeya yabaki. Mwenyezi Mungu yaribakishe, yariheshe na wa. Ritsidofa he namna inu. Ritsidofa he namna inu ya uka ngasi lapitali, ngasi itandani. Madhwamana he ntsi inu wadjuwe uka wandru warumishao he ntsi inu. Pvanu ngwaona haki yahao tsi mpaka wake janibu ya siasa fulani. Haukaya eza hundra Ben Abdou, eza hundra Albinos, eza hundra Hassan Mze leo. Mwenyezi Mungu hatamani yarenge ziumbe zahao. Sha ibidi madhwamana he ntsi inu wadjuwe uka pvanu wandru warumishihao he ntsi inu. Wantsi sharti mndru wa siasa, ndo yabidi yatowe harumwa kapuka la rapuleni ya mviyo, yende pvondze yende yahundre unono. Rika pvanu riono waongozi wendji wa siasa walo wawade, wapvahiziwa, hetsa pvwa mwili yaho wa Komori na nde sirikali. Izo ngazisikitishao izo renye nshiu leo. Mwenyezi Mungu ngudjo riredjeza she imani, yaredjeze madhwamana he ntsi inu waelewe ukaya Hassan Mze, woyi mungwana, woyi watwani, harumisha harumwa ye ntsi inu ibidi yahundre le bambu la mstahiki, harumwa ye ntsi yazaliwa na nde Juzurul Kamar. Wassalamu alaikum kwezi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kari ntsura ntsi utembelezi za ze nkati zinu. Ze nkati zinu ngari kurubiyao. Alizi wakati ya mdunga wa mapicha. Kurubiyao ye shefu wa mdji, waho mdji wa Vuvuni. Hunu wangalizi wa Stamil Fort wandzani pvweka unganyi pvwadzima nasi. Harumwa mbeni haundo yo ngasi harumwa omdji wa Vuvuni, harumwa ye Bambao mahalani pvwekao mze wahatru Hassan Mze, fundi watru hawadjao hafarikana ne dunia leo, riwono masulaha. Ili handza mdunge ze événement mbali na mbali. Wahahe na no wakazi waho mdji wa Vuvuni. Hassan Mze handjia harumwa omdji wa Vuvuni, randzi 80, namna ralida zikabari, hata leo wafika masaini. Mumieshi mndru hindrini, harumwa uhayati wa Hassan Mze, hata waswili hahundrana na dzina la kitukufu harumwa omdji unu, na hahundrana na dzina la kambaba mwana. Ani mbaba mwana amina. Emwe mumieshi namnadje, e Hassan Mze hamroshane namnadje. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. Watukufu, majournaliste wa hentsi yahatru, ikao mlatsihana ne mwananyanyi, dje wakapvatsu sidjwa Vuvuni, rilatsa. Rilatsa mbaba wana. Rilatsa shababi mkombozi. Rilatsa mdjomba mwongozi. Hassan Mze haridjila mdjini hunu rangu mwaha 1980. Hadja mdjini hunu harungana ne ekipu ya Avenir. Wakaudja harumwa pique-nique mdjini hunu. Wakati ula waka ekipu za hunu mdjini za mira ya udotsa pvo hapvanu. Pvo hadja harimtsaha ukaya, kayiri udje matshi ya leo, udje urirese pvanu, harikubalia, hadja harirese. Ondo wana pvaka hadisa, omkoha, omdjini Vuvuni. Rangu pvala rifanya udjamaa tsi naye. Harumwa ze matshi za karuwa pvanu kana rimrenga, edja ereza, wakati wakana dzina, harumwa Hasani Mstaarabu. Hasani Sharia. Hasani Sharia haka upvenya. Yetsu amba haki ngiyo pvanu. Beke na mkoze, mtsikoze, amba haki ngiyo pvanu. Renshi la sina hata hadja harele ha mbaba, Vuvuni. Hariloleya, hazaya wana, mashallah. Hawalele, hawasomesa, wana heka wana daba, renshi la sinaye. Kapvatsi, kungumanyo la Vuvuni tsulenshi. Makungumanyo ya msomo hayaenshi, hapvi harumishiha. Harumishiha ko harumwa spori. Yo nde base yahahe ko spori. Haka arbitre, hasomesa, haresa mpira. E makungumanyo ya dini hayaenshi. Hayarumishiha. Harumishiha wona mdji wa Vuvuni, haka mna mdji harumwa mdji wa Vuvuni harumishiha. Ye misihiri harumishiha. Zona ukomo ngasina muda mwindji, wadhifa wa Shadhuli, urwa hunu mdjini. Hadusoma wadhifa, omsihiri wa djuwa wa hale, baada swalati l-isha. Mengoni mwa eza kotso ngaza ridjuwe ka Hasani nge mwade, ndapvo rana wadhifa utsusoma. Pvwaha plasi hunu mdjini yambwao plasi café. Haka mndru wahe plasi yo tsena, wola aswiri, wandru djundra pvala, hahunwa mba za café zaho pvala, na uhadisi, na usakaria. Rifanya muda karidja mwona, bora kadarajo ukaya, Hasani Mze nge mwade. Hasani Mze rimweshi haku mwanadamu, haku mwema. Mwanadamu mtrengweni, mwanadamu, pvokwe udjuwa nshine wanadamu. Ye udjuwa nshine no wahu, ye udjuwa udjifanya muhu wa nshine ne mabani hahe. Ye udjuwa udjifanya mtiti ha nshine no watiti. Ye udjuwa udjifanya hari na hari, ha nshine no hari na hari. Haina mndru piya kaudjuwa nshine naye. Kapvatsi mba mlongo yakautsanganya wandru 10 hunu mdjini Hasani asuka yapvo, hahurumishiha. Hata sirende hata wakati rikahumdomolela haya mbapvi kaya, rukamanda zike tsu ati mwedi kaya kaukubali. Kadja kaukubali pvake mba mlongo zi hunu mdjini, ipvira, we akeke kapvo hari. Pvake hakika, rilatsa mdji wa Vuvuni, rilatsa mbaba wana, rilatsa shemedji watru, rilatsa mwongozi, rilatsa mfundi, ani rilatsa bibliothèque ya kamili mdjini Vuvuni. Ngudjo mnikaremu, ngamdjuwa amba uka mingoni, omwiso watru tasi naye, e place uka iyo, kwa wenji watru tasi pvanu. Ali Saidi Mbaye nge pvanu, Salim, asema place koka. Place café plutôt, place café. Rende rikana pique-nique éveil ya hetsu. Baada rifanye mdezo ula, shari wa, kwa jari mlauliye. Hadjuha, hadja rikatso baraza na sinaye, ra sina sinaye, hama mndru tsi mwade. Lade éveil ya hetsu, mura sina sinaye pvala hata ngaridjuhao, harambia ukaya, namwishile Fatiha. Ritowe Fatiha. Tsimwambia ukaya, ngamndru yadja nambia ukaya, ngwandzo usoma wadhifa wa Shadhuli. Na mimi, ntsudjuwa ndro, mudjo rwani manu shami tsi udjindro. Ntsurambwa mndru udjuo, mndru ni, na rambwa kangu udjuo ndro, ndawe. Pvana mba uka, na maulida hali tsena. Yapvo, amudzi mweseli uka mwanadamu ko, kadjo shinda ritowe sifa zahahe. Sifa zahahe za waishiwa na sehemu mdjini, kadjo shinda sifa zahahe. Aka ngudjuo, haina mndru mwa hunu mdjini, hata ngudjuo wandru wafano naye, harumwa ndrongoo za kidini, na ne za mila, ne za sport, ne za mso, zilongo piya. Onge, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ngarimshukuriyaoni, aka pvumwa hadja, mdja, mrisibirisha, rihanyisa na sina nyi wo mswiba. Aka mswiba, inde shehenu woko shuzalwa ihu, shinde hata shika ititi. Sha ni mba ndru yazalwa, yazalwa ntiti ndo huwa. Badi mswiba. Mswiba uzalwa mhu, udo tutu hata udja mtiti. Bahi omdji wa hanyu hunu, ni heli ulemengu wa djaru mwe madziwa ya mwananyasi, ya shemedji watru, mbaba ho wana hatru, iri pvuku za mbaba mswiba, au kari haisa na senanyi, ngarimshukuriyaoni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Ngamdjo risamihi watrangazadji, uka ngasina mze watru tsoyi pvanu. Wende mndru ya bala Hasani Mze udja hunu mdjini. Udjo ronesa za barindi ni ya badi Hasani Mze udja rumbuka Vuvuni wakati wa rumwendesani ka Hasani Mze, ye mzalihani harumwa mdji wa ezi wa Moroni, harumwa mdji wa Rungudjani. Hasani Mze hawaswili daraja si madjalelo rikaurenga kawima hunu mdjini Vuvuni. Weyi, ye mze weyi, wende ya badi Hasani Mze, hudja harumwa mdji wa Vuvuni, udjo ronesa, e yapvo mbali yaho, e kashongeza hindri na kubali udja harumwa mdji wa Vuvuni, e bado mweshiwa harumwa mdji wa Vuvuni. Kadja hundana na madjitso, yapvo ya bala Hasani Mze hudja harumwa mdji wa Vuvuni, hata lelo yafarikana ne dunia. Ngodjo ritekeleza le dzina kwezi mtukufu, na uritsa samaha zatru, kodi Yapvo haka yo wadjibu hatru zutu, rihundre ze rai za Mwenyezi Mungu. Mungu utukuze dunia na akhira, roho mene rushel, Mwenyezi Mungu adjaanlie sira bakro mo, owangarie, owaritendea, haurira djema zibweru fe dunia na akhira, biidhnillah. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Nani, mseme marahaba, mwadjabanu wa Prince. Mimi, Para Suleiman, na wanu pia wanu wa esi ya bani. Wanu wasi mtu mana sikari, sikana mina santé Moroni, mwa avenir, halafu usiku, mwa usiku, kana yamba za équipe wafanya match, siyasi witili avenir wakafanya mandari iyo markazi. Siyasi Barisa, siyasi mina yetu kanzo. Zo djoresa match ya leo. Mana, mine funda kwa sumese arbitrage. Para, zo. Zo djoresa match ya leo, ili wangu, yaone, yakubali, zo na wo, na sumese. Naam. Bali, bali, bali. Djoresa match, kwa djipio pia. Rangu usiku. Sibaitsikana madrasa, somesa wanu. Mana Ngazidja, uvunde wakana mahali. Haja, sija mti présenter harumwa wanazioni, wandru wanazioni. Mshilondo wakati wa rikarumwa, wa 17. Tsipara haja, ka zo djerenge fungu, tsidjivuru, tsimwasize wanazioni, wakao walezi wasomesa, walezi. Sasa mi ntsina zinu zoamba, silo ka Samzari lawa. Yende mbarekere. Sha upande umweshi, ntsina Samzari, kapvatsi tamba, tamba. Kapvatsi, kapvatsi, kapvatsi mdjini wandru wasijua na Samzari. Hasani Mze kaenda tawasuli hanikwa dzina Hasani Sharia. Eli ni djaza Hasani Sharia, mana yo kadjandisa hunu. Kadjandisa na Moroni. Mana yeye, ndugu za sharia, wa arbitrage, ndugu za wa football pia, yeye. Yakandza hivi, hakuwa, halafu wandru para Hasani Sharia. Wandza rume sharia, wandza rume sharia, halafu ndo mana kwa wandru para Hasani Sharia. Marahaba mendji. Apvo ngapvo wangalizi watukufu wandzani watru. Zitsosa za Mwenyezi Mungu ne amani yahahe ne Mungu wetu. Hapvanu wangalizi wastamilifu watru wandzani. Ongofu ne zerehema za Mwenyezi Mungu mtukufu na zimweleleeni ho mahalani pvo ikao ngamdjihurao zinyakati ndezizo. Nanyi mwakauridunga pvanu hata mpaka nde zinyakati zinu. Nanyi mdjoka uhundra bahati mridunge emakati yadjao. Rika udjihundra oharumwa omdji wa Vuvuni, ya Bambao mahalani pvo ikao mze wahatru, fundi watru, Hasani Mze Ibn Yusuf, yahende na udzihwa mahalani pvo ikao, ndo yazaya pvo ikao hana mwana, hana dzina pvo ikao haka ufundwa nilo mbaba wa mwana Amina, pvo ikao hafarikiana ne dunia usiku wa leo, ne madziho yatsoendelea. Kawaida oharumwa omdji wa Vuvuni mahalani pvo ikao ndo yalola, mahalani pvo ikao ndo yakao yenshi oharumwa emakazi yahe. Hasani Mze Ibn Yusuf hazalihaniha oharumwa omdji wa ezi wa Moroni, haswatan ndo harumwa omraya wa Irugudjani. Leo yinu, mze wahatru, mze wahatru, Hasani Mze Ibn Yusuf, hedina uriva dingo ye dunia. Nasi, ndo upveha omhono wa shanga wahatru, hosoni mwe zembawa za kimatangazo zahe ntsi, hosoni mwa watrangazadji wahe ntsi, hosoni na haina itrengo itsoka lontsi lahe ntsi, lihonesa ukaya zembawa za kimatangazo zontsi zahe ntsi, emakati ya mwiso yanu, ngizo harumwa masikitifu, yenda mno ngizo harumwa djueli, yenda mno holiho ndo mfarikiane ne dunia wa mze wa, holiho ndo mfarikiane ne dunia wa mze wahatru Hasani Mze Ben Yusuf. Hapvanu wastamilifu watru wandzani pvo ikao mkapvala hata mpaka nde makati yanu. Hapvanu wastamilifu watru wandzani pvo ikao mkauridunga pvala hata mpaka nde makati yanu. Mshinde mwishiya baadhwi za rayi pvo ikao wandru waenshi mze wahatru Hassani Mze, Benusu, Oliho, Luharmu, Hayatu hahe, inde namna pvwekao wandru ndo wakaudunga mze wahatru Hassani Mze, Hassani Mze, Benusu pvwekao hazalihaniha oharumwa omdji wa ezi wa Moroni, iho Irungudjani, lakini hakaudjihundra oharumwa ye makazi yahe, oharumwa yahe, oharumwa omdji wa Vuvuni, oharumwa ye Bambao. Hunu wastamilifu watru wandzani pvwekao mkabala, mkabala tunakisi. Pvala hata mpaka dapvasa wandzani watru, wastamilifu watru wandzani pvwekao mkauridunga zinyakati zinu. Nasumbushirani bahati ndjema, nana wakati wema wa khair ala alkhair. Wangalizi wakati anu watukufu. Ndio yana. Vanessa Jerry. Hayi. Ye vane kauni kumutsa. Ah, qu'est-ce que ça change ? Kauni kumutsa. Il y a rien. Idji pvanga ngari sa hula, ngari. Ah? Mwishi hawo ndawona, kubwa sasa ni mze Ben Yusuf, ha? Ni mana kawo mulungu shafa mji, ni mkao hakaurwa ya fundi wa sasa ni mze ya djahunu Vuvuni. Sababu ya namna wa jeneza. Na wakati maliziwa, mpaka kwa fundi malaika wodi ya shiwa sha, ya mkazi na hunu, hunu ya. Hunu wastamilifu watru wandzani wahe chaîne, wahe Light FM depuis Comores. Rimwonesani ha undro ya ukaya kaudjihundra harumwa mdji wa Vuvuni, harumwa le djera lahe Bambao. Mahalani pvwekao, hasatan, ndo mbapvani pvwekao, wangalizi wastamilifu watru wandzani mbapvani pvwekao mze wahatru, fundi watru Hassani Mze Ben Yusuf, baada ya ndo farikana ne dunia harumwa le djumba la dziro la El Maarouf, hakaudja djishiwa lazima shakafu harumwa omdji pvwekao nde yazalihana, harumwa omdji ikao pvwekao Mungu ahipvendza, nde lina ulola pvwekao hakaudjulwa ha dzina la mbaba wa mwana Amina, fundi watru Hassani Mze Ben Yusuf, oulemengu, hasatan edaula ya Komori, zembawa za kimatangazo zahe ntsi ngizona usikitifu no msiba wahao harumwa emadjafomo yahao, hasatan ndo mfarikana ne dunia wa mze wahatru, fundi watru Hassani Mze Ben Yusuf. Hata mpaka ndapvanu wastamilifu watru wandzani pvwekao rika pvwadzima nanyi, naronana khair wa ma tawfiqi illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.